Hadirin, langsung saja kami panggil sekaa drama gong remaja Pasikian Yowana, Desa Adat Pagan, Desa Sumerta Kauh, Kecamatan Denpasar Timur sebagai Duta Kota Denpasar. Disilakan. Hadirin, terimalah salam hormat dari sekaa. Basudewa Kutumbakam. Bapak Ibu hadirin para pecinta seni yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan pementasan seni drama gong remaja Pasikian Yowana, Desa Adat Pagan, Desa Sumerta Kauh, Kecamatan Denpasar Timur, sebagai Duta Kota Denpasar tahun 2023 yang akan mempersembahkan tabuh pembuka atau petegak drama gong remaja Pasikian Yowana, Desa Adat Pagan, Desa Sumerta Kauh, Kecamatan Denpasar Timur, dengan judul tabuh Tasik Gumulung. Tasik Gumulung merupakan gambaran dan ombak lautan yang saling berkejar-kejaran dari tengah samudra menuju ke tepi pantai. Hal ini diibaratkan sebagai emosional yang dapat dikendalikan sehingga menjadi suatu keindahan. Seperti ombak yang ganas, namun mampu menjaga dan memelihara terumbu karang dengan baik. Dari dinamika pasang surut gelombang laut, maka terbentuklah gili-gili atau pulau-pulau kecil yang indah dan menawan. Fenomena tersebut ditransformasikan ke dalam bentuk karya komposisi tabuh kreasi petegak yang ditampilkan pada pertunjukan drama gong. Karya tabuh kreasi kemudian diolah menjadi sajian baru melalui pengolahan melodi, ritme, tempo, dan dinamika. Jaga alammu, maka alam ikut menjagamu dan memberikan anugerah. Komposer, I Gede Arya Swastika. Pembina, I Made Sumara, I Wayan Kompiang Mudiana. Konseptor tabuh, I Gede Anom Raniar. Dan pada malam hari ini juga akan kita saksikan bersama drama gong remaja Pasikian Yowana, Desa Adat Pagan, Desa Sumerta Kauh, Kecamatan Denpasar Timur, sebagai Duta Kota Denpasar yang akan mempersembahkan Swasta Setahun di Bedahulu. Swasta Setahun di Bedahulu merupakan karya sastra Bali Anyar yang diterbitkan pada tahun 1986 sebuah karya dari Anak Agung Panji Tisna. Cerita ini telah mengalami cetak ulang sebanyak enam kali dari tahun 1936. Ini membuktikan bahwa cerita swasta Setahun di Bedahulu banyak digemari oleh masyarakat pembaca. Kisah ini diawali oleh sosok pemuda desa bernama Swasta dari Desa Menasa yang berhasil membunuh seekor macan yang sering mencari mangsa manusia masyarakat di sekitar Desa Batur, Kintamani. Atas keberhasilannya itu, akhirnya Swasta dipanggil ke Puri Bedahulu dan diangkat menjadi salah satu punggawa kerajaan dengan dianugerahi gelar Semara Wima. Ketika menjadi punggawa kerajaan, ia bertemu dengan seorang gadis abdi kerajaan yang bernama Nogati. Singkat cerita, nampaknya Semara Wima memiliki ketertarikan pada dia. Alangkah marah dan kecewanya ia karena wanita yang diimpikan dan diharapkan untuk dijadikan kekasih telah memiliki tambatan hati, yakni Lastia. Swasta merasa dikhianati oleh teman sendiri. Pada hari itu genap 1 tahun Swasta di Bedahulu. Hari itu juga Swasta mohon pamit dari kerajaan untuk melampiaskan rasa kekecewaannya dan kembali pulang ke Desa Manasa, membantu ayahnya menjaga Bendungan Menasa. Sutradara atau skenario, I Made Gede Karyasa. Pembina Drama 1, I Made Gede Karyasa. Pembina Drama 2, I Gede Santika. Pembina Drama 3, I Yande Adiana. Penata Tabuh 1, I Made Semara. Penata Tabuh 2, Kompiang Mudana. Koordinator Drama Gong, Ida Ayu Nyoman Tirta. Hadirin para pecinta seni yang berbahagia, mari kita saksikan bersama penampilan Drama Gong Remaja Pasikian Yowana, Desa Adat Pagan, Desa Sumerta Kauh, Kecamatan Denpasar Timur, sebagai Duta Kota Denpasar. Selamat menyaksikan. Inggih, Ratu Ida Dané pamiarsa, sané kantun susatia ring sesolahan Drama Gong, aksi pinaka purwakaning atur titiang. Sekaa Drama Gong Pasikian Yowana, Désa Adat Pagar, pinaka duta Kota Dénpasar. Om Awighnamastu Namo Siwa Buataya. Anak Agung Panji Kisna, duk warsa 1930. Critané puniki nyritayang parinik kawéntenan teruna désa sané mawasta I Swasta saking jagat Meunasah. Kacrita sadaweg ipun ngatur ngayah dados punggawa irika ring Puri Bedahulu, kacunduk ipun sareng panyeroan sané mawasta I Noganti. Wit patemuné punika numbuhang raris rasa tresna I Swasta ring I Noganti. Namun, I Noganti sampun madrué gegélah sané mawasta I Lastia wantah sinalih tunggil. pelestarian seni budaya Bali. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa, wantah kadi asapunika pamahbah atur uningayang. Om Siddhirastu Tathastu. Jeg gesit gumi. Adan jadané déwék dini di puncak panulisan. Yén satuang pajalané mula mawiwit uli Désa Menasa. Ngajak panyaman ya madan I Madé Swasta, pianak Wan Swasti. Wan Swasti ngutus ya Ida Swasta pangalih panyamané koné kemu ka Désa Trunyan. Wih, Déwa Ratu di pajalan. Ngentasin sisin gunung, ngongkot gunung, nungunin pangkung, nyeburin tukad. Kanti ngliwatin lantas i déwék danu batur. Aduh, maan i déwék nglelep nyilem bedik ditu. Cek ciut. Ulian dingin. Hah? Wiréh makejang kramané sumuyup ngraksa kahanan toya. Yén di gunung gén, yén di ulu gén suba melah ya ngraksa ané madan toyané, ha? Kénkén ja penantiné di segarané. Dah deh lah. Né mawinan kenal kadaut ja keneh i déwék, bakal ngupa pira, ngupa ayu, pamekas. Hah? Tongos yéh ané ada di ulu. Sawiréh bakal membah ya kateben ka segarané, ha? Rumasan suba déwék ngraksa kahanan toyané di segara. Kénkén ya adadin, yén di segara, yén sing di ulu, mula raga melah. Oh, mawinan para janané kapangpusara pang sida ngraksa kahanan toya. Hah, jeg data-data koné ramah. Ngelah lantas nyama I Gentir, kija kadé laku né laku kéné alas ningak. Hé! Hé! Sing san ci bisa nglektekang sebeng timpal, ya man ci nénénan. Sebeng ci nak mula monto, kéngkén cang. Ya, atin cang yén muni linggah alas ilang, lantas ci tengah alas itu kelane cang cara cai né. Eh, Car, apa nyah ci di tengah alasé? Ah, ini ada nu cang orin aja ci. Hah? Car, cang ke ngalih yéh malu kejep, oyong malu dini. Cang nak makeneh kén. Yén orang ci dua nak lengeh masih cilis. Di lengeh orang yén muni linggah alasé dija kal tekan yéh ke dini. Sing ibi naé ci dugas ditu, ditu, di Danu Beraca, di Danu Batur, pamekas, ditu ci ngalih yéh. Né mara ci sing ngerti ya, Kak? Sing ngerti kéngkén. Nah, yén ragané cara hidup di guminé, di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Hah? alas ada yéh. Di alasé ada pun yéh. Bener. Dija ngidang ngesuang yéh alasé. Sarwa entik-entikané mabumbung nyak nemu yéh ta. Oh, Ben. Asal yén sarwa entik-entikané mabumbung, contoh pancan ci maénggal ci ngesep nah. Ada lantas cara jenengné, cara penyalin. Asal to sepeng ci nyak ngetél yéh, tél, tél. Ben, ben, ben. Yén sing ada to, alit yéh mabumbung. Oh, tidak kasih kesuang yéh. Tidak. Lén kéto ada masih. Lénan kéto lantas, ah. Lumuté nak nyak pesu yéh. Oh, lumut nyak pesu yéh. Ah, jan asal to misi lumut ja. Misi yéh baditu-ditu alin. Kéto ta. Nah, ada ben ngidang ngesuang yéh. Ada. Ah, cara dia. Yén yéhé lantas atuang ci. Hah? Yéh to pinaka nak luh ta. Nih, kénkén itung ci deh. Badah, ci sing nawang. Kénkén cang orang nak luh. Hah? Yéh pinaka nak luh. Ada lantas yén raosang nah. Yéh tekan uling gunung. Ada yéh tekan uling apa adané segara, eh. Hah? Ketemu lantas luh peturu luh kan luh-luhan tadi. Oh, resep cang. Itung ci ngraosang yéh to pinaka nak luh. Bener. Ah, dadi luh, luh turunan luh to yéh. Oh. Dadi luh-luhan. Luh-luhan. Angkala dija nak luh puas pasti mayéh. Lo nyatuang kéto jijik cang. Wéh, to nak kemu lakuang. Kéné ciné malu. Mat, itung aja. Yén nak luh, asal nak luh puas, pasti mayéh. Né jejek ciné apa jani? Anak. Karpet, itu nak tanah. Betén karpet, eh? Paping. Betén paping, eh? Halo, tanah. Nah. Oh, tanah né, Bu, pinaka nak luh, Ibu Pertiwi. Oh, kenapa Ibu Pertiwi? Jani Ibu Pertiwi yén sing puas nemu yéh. Kaé lantas di apa adané to semen. Keduk di yén sing puas Ibu Pertiwi, nyak ya pesu yéh. Oh, kéto itung ci. Ada nama ya. Coba otak ciné lebihan brek gitu. Tuh. Oke. Mau mikir apa? Wah, wah. Ini tunas di dalam. Aduh. Gemrong nasi kayak kumis sih dah. Wah, lén pasti. Mengkengken banyak udah gitu. Oh, tuh kawinan iraga patut ngupapira yéh sing kéto. Nah, lén kén yéh. Oh, seni budaya, lén patut sayang, ada kéto. Budaya ini nih. Yéh, yén suku iraga dadi nyama Bali, nyak nglestariang seni budaya, pamekas, gending-gending, pupuh, oh, kéto-kéto patut lestariang, jeg sinah suba bakal ajeg seni budaya di Bali. Wah. Tawang ci nak manci sing bisa mupuh, mupuh. Yéh. Duh, ci sangsaya. Cang mupuh ci nartai. Apa? Cang mupuh menemang cang ci nartai. Nah, mati kéto nak nartai. Kéto bakal cang. Mati, nah. Sekarang ningah deh. Nah. Nah, jeg ngening ci, jeg cang ati, aloh. Nasi pupuh mabe sambel. Bungut gebuh makita numpal. Sing ada sekas ati numpal. Ai, sing kéto. Gumunan. Nah, nah, nah. Nasi pupuh mabe sambel. Ah, inggih. Mamitang lugra titiang majeng ring Ida Danéné. Yéning wénten jagi ngaryang nasi bubuh lebihan yéhné, banyak jaan isinin bé sambel. Ci ngarti kok memang resep makanan. Ya, magending yén ci, kanggo ya cang ngarti dini. Tangguang kita setan. Jajagina. né madué paritan yén sing wénten piring kanggiang. Gajaginané tamas wadin né. Biu kayu tasak abulih. Biuné mara tasak abulih, banyak énggal tasak. Kabidin. Ada wangi, ada taluh. Wangi nika pinaka woh-wohnyané, taluh nika pinaka ulangnyané, banyak jahan kari sinin saur. Ada lawar mawarna barak. Lawar nika pinaka reramesan, banyak barak isinin getih, banyak jahan isinin piksin. Bawang suna. Bawang suna nika pinaka bebasan, ritatkala ida dané ngarian lelawaran. Omang-omang di pasisi. Tuah ya umah omang-omang ditu di pasisi, yén di gunung to madan bekicot. Halo, Kang Ati. Ah, aluh, nenem cang mesuang gending 11 cik lengok. Wéh, Ngunin, cing magending. Cang magending. Cang ngarti. Orang sing bisa magending, magending. Gending, cang. Apa, San? Yéh! Nasi bubuh mabé sambel. Nasi bubuh mabé sambel. Para penabuh suba magamel. Jajagina mawadah tamas. Para pragina suba mapayas. Liu kayu tasak abulih. Anak liu suba mabalih. Ada wangi, ada taluh. Ada wangi, ada eluh. Apa bentar gara-gara wah. Ada lawar mawarna barak. Ada di lengar, ada di bonglah. Ada bawang, ada suna. Ada bajang, ada teruna. Omang-omang di pasisi. Ya ngaroman kisi-kisi. Aduh, lek cang ngedeng lén pada lingsuk. Pelih. Pelih. Wéh, wéh, wéh. Nak cang nyelap entu. Yén kresep ban ci pada lingsan cang pelih. Oh, artiné ci nu urati tekén madan pupuh pamekas seni budaya iraga di Bali. Yén sing iraga malu nang pelih, ha? Ida dané pamekas nyén kebang pepitenan, lo. Yén sing ci malu nang pelih, yén sing cang malu nang pelih. Oh, nyén urin kal benang. Oh, yén sing tepuk pelih, sing tawang beneh, gitu. Pelih, pelih malu. Duak masih bu, oh, né nas gempuk, né, né, né. Wéh, oh, Tar, kéngkén. Yén dadi rencang, Bang, laguné semangat, nak apa? Oh, dia rangsang. Yén cang demen laguné, wah. Dia kéngkén. Né rock malu. Ha. Sut rock, beat. Sut pas itu? Sut beat baru reggae. Oh. Dia rock malu nah. Rock. Ha? Ada asal bo rock, sut rock kan ke beat nih. Baru reggae. Apa petang gitu? Lagu kéné reggae, ci mila bo ci. Oh, kadang nak rock anu. Tuh, bo, bo ci besusut gitu lah nih. Nih, nih. Jadi sekanan, sekanan. Nah, sekanan. Mengenai. Menghibur di tengah kelas ini aja menghibur tadi. Nah. Seni budaya. Eh, ja lakun padi. Ih, saja. Wéh, nak ngaku ya tuni masaré. Dong baang ci masaré. Men nak kenyel sing baang, nak pelih kadang. Bener. Muntung kan gelar-gelar seni budaya. Itu seni budaya. Boleh. Hei, Ki Swasta. Hei, bangun deh. Hei. Ki Swasta. Hei, nah, ayo, ayo. Ini sama cletak sih. Yén anaké dueg, anaké bagus, uli mara pesu mangidang nabdabang saput, nabdabang udeng, kalih laksanané jeg tabdab. Dong itung ci sikut ci anggon ci dah. Kan gitu. Yén cang sing gitu. Eh, cara ci. Mulané nak mara bangun ngeseng, udengé, udengé benin, saput ding béngo, béngo, saput ding benin. Simpel kan, Kak? Deh, nomoré nancuk ini, ini, ini. Tinggal di pertama. Beli gentah, hah? Kita masih beli. Teja sanget ngujung déwék. Sawiréh sastrané maosang, tan anung swasta anulus. Artiné? Yén selahang sesemangan. Tusing ada sang manusa ané sampurna. Tiang nu ada kuangan. Beli liu masih ada kuangan. Nak manusa liu masih ada. Yén raosang cara kéto, hah? Raga koné liu kuangan sing udah saja. Loh, ya apa kelebihan di raga ini? Yén Madé, ngoné kelebihan. Bagus, asreng, kuang. Ada nu kuangan. Ya kuang Madé. Ngoné bagus né orang ci. Ngoné lantas dueg né, kuangné besik. Apa tuh? Sing bani ngalih tunangan. Béh, di sajan buang abanja di tiang cinta. Sing buang. Menapa? Hobi. Ih. Tiang tusing ja mapi salah di genting takon. Nanging tiang tuah truna désa. Belog titiangé ten kadi-kadi. Tuaning mawinan. Titiang mumedek. Pelajaran anggon bekel. Kepungkur. Oh, kéto ya nak kuat andeng-andeng bakal ngalih tunangan sing jaga ngesonan. Tiang sal sapu sebilang nak mecukuh alih. Itu nak ini orang. Emang saja. Ayo, cuman dulu.